и туған тіл, и матур тіл. 21 февральда Холықара туған тіл күнін белгілеп өттік. Ештерге ұстас, олылар алдында да абырылы. Файз Хазрат Мухаммед үшін 10 елден артық Удмуртия мүфтиятін жетекілей. Бір ұтыру өзі бір ғымыр. Сарапул татар үшін мәғу зәге милеттештерімізіне мәдәни кешеге жейді. Удмуртшағыры Күзбай Гертисімен ертуші гимназияның актылар залы ремонттан соң бірінші етіп, туған тіл бәйрәміне келушілерін қабыл етті. Сәхнәдән рус, удмурт, татар тілдерінде жырлар яңғырай. Әмінә мари балалары бұйыл йоқ. Туған тіл күніне бағышланған шаралар көпләп ұзығы білен бәйлідір, дейлер хужалар. Диана Алексеева музыка оқытушысы, әммә туған тіл оның үшін екінші планда түгел. Біздің Лударвай ауылында көп юртлар салына, ешерге келушілер шақты. Балалар рус тілінде сөйлеші, удмурт ғойлесінден болғандар да туған тілін білмей. Біз жерлер, фольклор, ғырф-ғадетлер ұшаларға туған тілге қорыта қызықсыну тұтырға тұрышабыз. Әбілер яна барып, бұрынғы жерлерін ұйоздырып олабыз. Олар бит тіліміз жауһарлары, балалар үйренелер, жерлейлер. Сарапулның 21-ші сонның мәктәбінде милли бүйі түркімі топлағанлар. Білім юрты тотарлар көп еші тұрған районда орнашқан. Әтенелер бауларын сәхнеде көріге шот. Тик. Татар тілін оқытығыз деп сұрамайлар, ләкен екшәмбе мәктәбі шамасындарақ шондай факультатив мұ болса, мәктәпке еріге бізге жайларақ болар едейлер. Бәлкі барып шығар, әйе, ата-аналардан тұрайынды, біздің мәктепнің администрациясы құплап қаршы ала ол фикірні. Ата-аналардан тұрайын, әншік болып шығар. Шолайда түрлі ештегі балалардан болса да, біргіне ғырып болса да, жияр біз деп үмітләріп тұрамыз әліге. Мәктептерді удмурт татар тілдерін үйренуге кертелер йоқ, әмі ол мәжбүр үйді түгіл. Хәр ікісінде туған тіліні үйрену, балама бошқа фәннерді үзләштүрді ауырлық тудыра дейуші әтиянилер бар. Йоқ ісе, шушы шығыштарғына да балаларының туған тілге мүнесебетін оша. Олар аны йората, үйрене, сүйлеше, хәм барматырлығын көрсетеді ола. Түрлі қолықларының тілі ғұрып ғадетлері ұшсыңына қоғылған викторинада жанлы ұзды. Ойынларға да уақыт табылды. Оларында удмурт, татар тілдерінде яңа сөздер ұтып алдылар. Еш аралары бары бірнеше ой. Шыңа қорамастан Исмағыл Шайхиддинов Файз Хазрат Мухаммед үшін ұстазы соны. 30 yıllık tiresi tanışalar. Faiz Abdullahoğlu'nun armiya saflarından, flot hizmetinden kısa vakitli yolga kaytkan şağı bula. Dünya halleri turunda ne sülüşkenler ansı isimde tügül. İsmail Şeyhidinov yana tanışından kileşegen bilgili tırgan sabağı alıp gider. Şunda sırap koydu, anamazı koysan mı? Bitem yok, okumayım. Kireklegin, bizge anayım bilen indi nağıttırıp şuna көңілге жеткізіп, испатладылар, һәм инде біз мен әйтәм, шулық екінші күні үк намазға бастық екеулеп. Біздің ғойләде болды қар вақытта хәләл ризық, намаз оқу, ораза тұту, харамнан сақланып ешу. Бұл біздің ғойләде гіл болды, мен шушы тәрбие. 90-шы йылларын башларында ол вақытта бетінде теге елімізге яңы сұлыш кірді шылай бетінде. Шул вақытта білім алырға юллар ашылды, шетелге барулар юллар ашылды. Шул вақытта да әлі менің еш фикерім жоқ еді. Мен мына оқырмын да қазір, аннан соң мешітте қызмет етемін деп айтып. Менің қар вақытта фикірі шулай еді. Өзімнің қойнарым білен шұғырленемін, ләкен кешім жеткен қатылы, елкіндерінде, кешбілерінде келіп мешітте дәрісілер берімін деп айтып. Мен әшінен 90-шы жылдан мен шушы ішін ішілей башладым. Ялкынды дәріс бирәдірейім, кішілерге теге намазларыны, құлын тәртіплерін ұнатадырейім, ешлерге, сабыйларға, үлкенлерге өретәдірейім. 2008-ші yılда Ижо Жәмек мәшетінде Фойс Хазіретіні мүфти вазифаларын оларға күндірелер. Бүгін ол, динге, милетке қызмет ете, фойда кетіра олабыз екен, құрқырға керек мейдее. Ауыл шақта бұлдыралуына шекләнмей түгіл. Түпкенешісі мүфтиетіні ұзақ иллар жетектеген әтесі Ғабдулла Хазірет бола. Фойс Хазірет 12 yıl шушы дейлбегені торта. Мүсілмәнер арасындағына түгіл, хокимет алдында сөзі өте.
бірнеше ел ректен республика иштимағай палатысына сойлана. Удмуртия хакуметі қоршында оқылау комитеті ағзасы бола. Олардағы отырышлар көп уақытын ола, шоңа да өз орынна лойықыларыны тақтим біте. Фойс Хазрат бір уақытта да мен деме, хар уақыт біз деп селей. Біз мәжетіні мәркәз деп көребіз. Ол шундай мәркәз қойда біз келебіз, намаз оқырға. Балаларыбызды алып келебіз, балаларға дәріс беріле, тәрбие дәрісләрі беріле. Аннан соң спорт үшін біздің мәшеттің, жамиғы мәшетті үш орын, спорт орыны ғына. Әлі оның стенәтеге орманда сәлеметлік соқмағында біз бек актив қалды мұны өзі біздің жамиғатлен іштерге ердем еттік, болыштық. Шмекерлерінің торталар, мүсілмен бауылар үшін мәктеп бинасында мүфтият салдырды, һәм 97-ші санлы білім йорты қорамағына тапшырды. Білім бейрамда мүфтият есімінен яхшы оқушыларды премиялар білен сүйіндірділер. Фойз Хазреттің бауылары да шында білім ола. Мені нешік тәрбиеледілер, мен де шылай тұрышам дейі. Қошағында жұмшақ табыласың әнде, бәлкі керек шақты әзгені шілтәләп табыласың әнде, шынки бала ол шылай бетінде. Но шылай да бұларға тиеш, бізді ғаділік бұларға тиеш, балалар арасында. Пайғамбар біз айтты, күштенешіні бөлекіне алып қайтып бересің екен, еңілік қыздан башла. Қыздан башла. Шуңа күрә біз мұны сақлайбыз. Анасы малайға, шынки қызыны өстіру ол садақа бүйрі білен бәрі бәрі, малайыны өстіру әжетке берген шүкілі. Бұл тұруда уағызларында да сөйлеп тұра, оларыны әр жақ екі тілді яңғырата. Ешлерінің туған тіліні білмеуіне, балаларыны үйретмеуге бұршыла. Ешлерін аңына бітірме, неге керек ол татар тілін сақларға, динге нешік қағылышы аның. Біз ете бізінде міне былай, татар тілі ол шулай оқ біздің ана тіліміз, Аллах берген нигмет. Сені Аллах тәғалі татар етіп яратқан дүнияға. Әгер тілеген болса, башқа милетті яратыр еді. Ләкен Аллах тілі сені татар етіп яратқан. Сеніңа бүгінгі күнде Аллах тілі жеңілік берген ұл тіліні теге күш қоймайшығына білерге. Тіл бойлық ол дейі. Өзі Каир университетінде, Сұғыт Қарабыстанда білім алған. Ғараб тілін шында өзләштірген. Фойз Хазретке ұзған күзде 50 яш толды. Бірінші шырашыларында келешекте ең көйіпшілерге тұры келер деп, Исмағил Хазретінің ойына да кірмегендір. Ауыртақ бұрышлары бойтақ. Түрнек районлардағы ауылларының бірсінде Аллах юрты салу ниеті бар. Хәм мәшітлеріні халықтың тартып тұрышы мәркәз ету. Тәсірінің 100 жылығына бағыштанған Виктория Насырларына жауаплар кистабыла. Удмуртияда яшәсәләр дә тамырлары белән Татарстаннан. Филун Шәйхлисламовның әтиәнесе Октаныш районыннан. Сарапылда кишке ойыннарының берсендә танышалар. Гаиләләрендә телгә, ғөрөф-ғәдәтләргә игътибар зур була. 5 яшка кадәрле белмәдем урыс телен. Мине әби үрәтте 83 яшлык без. Күз көне мин уйлаган идем, сөйләштек татарлар арабызда и уйладык бергә күрешергә. Ұйыштыруда өзі бошта бері, бошқалар қошыла. Шулай, елға 2-3 елу керек. Мені харкетке яңа күшлеріні тарту мүмкінлігі де бұл дейлер. Зәйтуна ханым Шамсиддинова қызлары білен келген. Сарапылда олар оқытушылар династиясы боларақ білгілі. Олы да шушы хүнәріні сойлаған, һәм дүртісіне ғымым стаждары 100 елдан артық. Мен ДТВ-ді яраттым оқытушы болып ішлерге. И балаларымы шоңар шақырдым. Балалар работы учителя шундай интересен, шундай қызық. Сіз обязательно выбирайте учителей. Біз тұрышабыз, татарлар мен бірге боларға. Алар бізні постоянно привлекают. Вот. Мен тұрышамен де тоже өзімше татар тілін ұнатмасқа. Милли киімді құршақларына қызықсынып қорайлар. Шулайық Сарапылның ұста құлы ханымларының қызметлері. Алия Ғабдуллина қызы өскеште құршақларын тошламаған татар егет қызларына өрілдірген. Башта, ең башта калфаклар тіктім. Шыннан көлмәкті тігәсім келді. Костюм болсын дейдім. Құршақларға тіктім. Аннан қызыма национальный костюм тіктім. Береде 2-1 түрлі құршақ үйоқ, Әлфира Ағзамова өзі үшіліген заводта ветеранар бірлершімесінден сұрағаш, күрігізмеге милли кейімді құршаға әзірлей, шыннан кетеді. Ғымыр бойына өзім тіктім. Шуар мен материаларлар болды. Бұл, значит, тіге астраханский тотар, бұл сибирский тотар, на крымский тотарны үшіледім. Шахарның мирас ансамбілі шығышын яратып қарайлар, мастер-класслар үшілей. Үшілікті тәқтімдерді яңғырый. Сарапылда балалар үшін күрер сексес ашу керекілігін көтерелер. Оны алып барлық ұста күрешшілер йоқ түгіл. Әйінде ең мүхим бұрышыларының бірсі күзгі жан есеп оңайынан оңылату үштері алып бару. Ойырыша ешлер, милләті һәм туған тілін көрсетуде ялғышмасын.